Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua tus. Ces lub sij hawm no kuj muaj caij nyoog rau kuv ces kuv kuj nrog ib tsoom kwv tij nyob rau lub zej zog no peb tab tom nce toj mus rau puag pem lub hauv hav lossis lub hauv dej lossis lub roob uas siab tshaj plaws nyob rau ceeb tsam ntawm peb lub zog no. Ces lub sij hawm no peb kuj mus xauj tej hav zoov raws li tej nom tej tswv tau tso cai hais tias mus saib seb puas muaj leej twg ntov lauj lossis puas muaj leej twg luaj teb nyob rau lub hav zoov txwv tsis pub niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ntov thiab luaj teb no ces peb sawv daws tab tom taug kev mus saib lub hav zoov raws li lawv tau tso cai. Ces lub sij hawm no thaum peb nkag mus rau lub hav zoov lawm caw ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau kuv ib tsoom me phooj ywg nej sawv daws ho raws qab saib thiab thaum peb mus txog rau hauv lawm yuav pom tej me xyoob me ntoo loj li cas thiab thaum peb mus txog rau hauv lawm ces hnov me u daub dab laug lossis me ntxias quaj zig qees nyob rau lub hav zoov ces yog ib qho chaw zoo tshaj plaws rau peb sawv daws txoj kev tseg hav zoov. Ces lub sij hawm no caw nej nrog peb saib txuas ntxiv mus es peb mus li cas rau li cas thiab ces nej thiaj li pom thiaj li paub ne ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Qhov no yog ntawm no yog txiv pom npua lawm, peb tau zaj hav zoov pem no mas txiv pom mas siav tiag tiag li. Txiv pom tsi? Txiv yuam kev os, txiv pom tshauv os, qab tiag tiag li no ib tsoom phooj ywg na. Zaum no peb tau tuaj ua me nyuam yaus noj txiv pom lawm. Qab kawg kiag, siav ciaj siav zoo, qab tag zog. Qab tiag tiag. Peb cov nyob tiaj nrag mas tsis tau noj, cas no yog nyob toj siab xwb thiaj tau noj Hmoob. Qab tiag tiag, qab qaub qab qaub li na. Cov Hmoob nyob tiaj nrag na, Hmoob nyob tiaj nrag tsis tau noj. Cov nyob toj siab mas tau noj txiv pom tshauv, txiv pom npua, txiv pom daj, txiv ncaim toj ib yam, qab tiag. Tswv hav lawm xwb. Tuaj nkag plaws rau lub hav zoov los mas txias los txias, mab los mab, zoo los zoo li tiag lawm. Tag no zaum no txhua zaus lawv tuaj ho zaum no mas kuv tuaj. Tos lawv tuaj vaj mus. Mab los mab, zoo los zoo, puag sab tid lawm thiab lauj kwv tij lauj, tab sis mas peb mus tsis tau tid lauj, tuaj qhov no ntsia xwb, mus tid mas ntshe ib nyuag tav su thiab lauj. Thab pom tshaj ntxhab ntxhab thiab na, puag nrad tej no mas yog qaib qus npua teb nyob xwb. Zoo tiag tiag li. Cov no yog xyoob dab tsi na, cov no yog xyoob iab dub. Tuaj ntsuag noj qab tshaj plaws, cov Hmoob ntawm peb mas tuaj lov cov ntsuag coj muag mas tau yeej ntau thiab lauj. Hả? Không, mày đây. Đây, thôi tiếp tục về thôi nhở, tiếp tục đi thôi. Rồi đi nhá. Đây. Cái này á, trông bảo. Vâng. Vâng. Đúng rồi đấy. Vâng, vâng. Đây là tuần anh em ở trong bản Xuân và cùng một số anh em ở xã, là cùng một đồng chí Cẩm Lân ở huyện Mường Trà là đã phối hợp với anh em ở bản Xuân là mình lên trên bản, lên trên bản là mình đi lên tại khu vực dinh dưới Giác Sau Lung với No Sa của Mỹ là mình tuần tra cái khu vực chi trả đấy. Anh em rất mệt nhờ. Ừ. Có mệt không? Không mệt. À, thế bên bình thường thì. Nhưng mà yếu thôi. Yếu. Không mệt đâu mà yếu đâu. Nhưng mà yếu thôi nhỉ. Vì lá phổi xanh mình không mệt. Đúng rồi. Nó mà yếu một tí đúng không? Zoo tiag tiag ib tsoom phooj ywg, nej cov tsis tau tuaj saib hav zoov mas nej tuaj lawm. Sab hav zoov mas ntoo loj tiag tiag lawm, yog tuaj sab tid tsom mas cov ntoo no loj them tab sis mas peb tuaj sab no xwb os ib tsoom phooj ywg, tsis pom cov ntoo loj na. Qhov no lawv tus kwj liag los? Đây nhỉ anh em nhỉ, mình đã quay video một tí nhỏ nhỏ về cái khu vườn chi trả ở bản Huối Xuân, thuộc vào xã Nong Sa, huyện Mường Chà đây. Thấy mấy cái cây này rất to nhá, rất to và quả to luôn. Nhìn cái cây này rất đẹp. Đây. Đấy. Cái dài thì nó tít trên kia. Đấy. Ôi dồi ôi, rất to và đẹp quá nhá. Nó cái này rất thả luôn. Không cong một cái gì hết cả. Đúng rồi, cái này là không biết đâu. Nếu pơ mu thì không còn là hôm nay rồi. Cái này là to cực kỳ nhá. Thế mình tiếp tục đi từ khu chi trả đấy lên trên này là hơn 2 cây số. Là toàn như thế này thôi. Anh em ơi. Thế là rất đẹp nha. Đấy. Nó dài lắm nhá, cậu lắm nhá. Là rất to. Là nhìn là rất thẳng. Tít dưới kia cơ. Nó mà chỗ cái gốc cây là nó dốc quá là mình không. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na, tuaj txog ntua peb tuaj sab hav zoov no mas lub hav zoov no los loj tshaj plaws rau puag saum roob saud na, siab tshaj tag li puag saum no na. Siab kiag kiag li no na. Ces tuaj ti nkaus hauv no na, ces tuaj txog no ces hnov puj daum dab laug quaj zig qees. Ces hnov puj daum dab laug quaj zig qees muag zog no. Kho siab tiag tiag lawm. Nyob lam ntxiag li no mas tsis paub laus li los Hmoob. Pem no yuav mus rau pem lawv lub hav hawm na, muaj lawv cog ib co hawm rau pem no no mas lawv twb cog ntev ntev tau ob peb xyoos lawm. Cov no puas yog zaub quav nploos na nkawd? Hais mus tid li a ne. Cái này là zaub quav nploos ne. Hais cov no. Cái zaub quav nploos này là ăn thì cũng ngọt và vị đắng nữa. Đây. No yog peb cov kwv tij neej tsa nyob nram zos es lawv tuaj cog cov hawm na. Lawv kuj tsuas thob cov hauv xwb, lawv kuj tsis luaj hav ntoo. Ces peb thaij cov hawm no na, cov no yog hawm os. Tsis tau txi cov no na, lawv nyuam qhuav cog tau me ib xyoos ob xyoos yog, ob xyoos lawm. Ua yog. Kwv tij neej tsa na, lawv cov hawm no lawv cog tau me ib xyoos ob xyoos, txi lawm tiag tiag, ncw tiag tiag lawm. Txi lawm tiag tiag lawm, paj dab paug paj dab vog no lawm. Mas tau nqi heev na cov txiv no na. Nej yuav tau nyiaj tiag lauj, nej tawg paj dab vog no lawm. Ces lub sij hawm no peb kuj mus saib hav zoov los lawm na. Ces lub sij hawm no peb kuj tab tom los mus rauv taws yuav ua su noj qhov no ces peb rov qab mus tsev los sis mus saib dua lwm qhov ne tsoom phooj ywg. Ces muab thaij los sis muab tso rau ib tsoom sawv daws saib tias peb tuaj saib hav zoov na, nej pom tau cov hav xyoob no mas yag qaim. Xyoob no yog peb xyoob iab dub yom. Zoo tiag tiag na.